Sakantikon ia A·chikko koborona rimchaksoa. Koborrangko parakatna skanggipa koborni katta bichongrangko poraiatchengna. GHADC-ni session-ko antisana ong·atchina MDC Rinaldo Sangma mol·mola. West Garo Hills a·jani Purakhasia Chengrapara songo bijoli nange segipa sia aro jikgipa bilong bi·sa knako man·a. South Garo Hills Baghmarani song damgnio antisana bijoli dongjaengani gimin Consumer Court-ona ra·dona miksonga. Meghalaya a·dok skia porani bidingo a·song gimikko bon·kamgipa gadangona donatako man·a. YouTube-o ja·wilwa tarigipa Arms film dolrang Tura Chandmarini ramarangko rongtalata. West Garo Hills a·jani Ringgi Demdema Organic FPC rokomsa anaros biterangko Varanasiona palna watata. Salango donggipa coke karkhanarangko District Administration pe·e gala. Garo Hills-o zip lining-ko a·bachengata. Koborko parakatenggipa Bintu Marak, joljol chu·gimikgipa koborrangko parakatna. Sangma re·baenggipa GHADC-ni session-o somoirangko bakrokalatna nanga ine GHADC chairman-na chitti sedoate mol·molaniko dakangaha. Bang·bata changon salgnini session-ko konta 4-ni somoio salprako suale on·aniara chu·ong·manchaja ine aganan baksa ia re·baenggipa session-ko komibioba antisana jekon July 25-oni 29 tarikona ong·atna nanga ine ua janapangaha. Somoirang apchangketani a·sel re·anggimin session-rango uamang nanggipa sing·ani aro aganchakanirangko name dake chanchirimna man·rongja ine Sangma aganangaha. Jatni nangchongmotgipa daka rikani bidingo chanchirimna, sakanti dilgiparangna aganchakna aro chanchirimna somoi chu·onga gita on·na nangachim ineba ua agandapangaha. Ia kattarangko pangchake ua GHADC-ni chairman-ko mamilani bidingo nirokatpachina mol·molangaha. Robibar salni 11 bajimangni somoio West Garo Hills a·jani Purakhasia Chengrapara songo bijoli nanga man·e segipa siaha aro ano jachet dongenggipa jikgipa bilong bi·sa knaniko man·aha. Songni manderang ia ong·a obostana Dalu Civil Sub Division-ni ning·ao bijoli watenggipa SAI Private Company-ni simsakgijani a·sel ong·aha ine matanganiko on·angaha. Uamangni attamo re·ange nianiko nikdakon, silbudu dinggnini nangdime donganiko nikeha ine uiataha. Ia company bang·a Garo Hills-ni songrangona bijoliko watna daitoko ra·mangipaba ong·a. Uamangni simsakgijanichi da·o mandeni janggi gimaha ine songni manderang company-ni kosako dosi galangaha. Sianggipa Brian Donseng Marak, bilsi 30 aro jimbe sakgnako man·gipa uni jikgipa Epsil N Marak ong·a. Jikgipako da·o Tura Civil Hospital-o done sana bananiko dakangskaenga jeon obostarang namkaljaenga ine parakataha. Ia ong·a obosta uamangni mobile phone-rangko charge ka·miting somoio ong·aha ine koborko man·soha. Ua apsan somoion mikka kimprete uamangni dangtapenggipa phone-rangko bijoli re·gope sakgnikon nangaha ine uiataha. Garo Hills Baghmara songjinmani Wa·gisik aro Malikona songo antisana batpile bijoli gri dongengani gimin manderang ding·chaoani ong·katenga ine koborko man·soha. Uamangni aganani gitade ia songrango transformer namgijako ru·utbea salonin tarijipgija galchipe donengani a·selo bijoli gri ong·anichi neng·nikanirangko man·enga ine uina man·soha. Uamangni neng·nikaniko department ta·rake niatgija donaiode songni manderang Consumer Court-ona re·ange badi ka·aniko dakangna parakangaha. Ia song damgnini manderang ong·enggipa obostani bidingo South Garo Hills a·jani Deputy Commissioner-na re·ange uiatahaomangba maming namgniko man·jaha ine parakangaha. Uandake MeECL department transformer-ko tarie on·na skang uamangni gamna nangenggipa bill-rangko gamchengnasa aganangaha. Malikona songni manderangni aganani gitade MeECL uamangoniko gong 17.8 lak gamna agangipaoni gong lak 4-kode gamaha ine parakangaha. Gamdringe jakkalenggipa nokdangrangna bijoliko name watchina song damgnini manderang meli dabiangaha. Gamgija jakkalenggiparangko bill-rang tangdona skang somoi gita uiatna gamna aganna nanga ine uamang parakangaha. Meghalaya a·dok 420.6 mangni score-ko man·e akansi 3 grade-o bon·kamgipa gadangona tang·o nangaha. North East a·dokrangoni Mizoram a·dokba 453.4 aro Arunachal 458.5-ko man·e akansi 3 grade-o napatako man·giparang ong·paha. 2021-oni 22 bilsina Ministry of Education Performance Grading Index, PGI-o pangchake skia porani bidingo tusisoani Meghalaya nambatgijagipa a·dokrangoni ge·sa ong·e bon·kamgipa gadangona donatako man·aha. PGI-ni gita tusisoani chu·gimik 10 grade mang gnang, skanggipao 90%-na batgipa Dark Utkarsh 81-oni 90%, Anti Autumn 71-oni 80%, 3 61-oni 70%, prachesta 1 51-oni 60%, prachesta 2 41-oni 50% aro bon·kamgipa vacancy 3 grade jekon 10% una bate man·gipao napatska. Meghalaya a·dong 420.6 mangni score-ko man·e vacancy 3 grade-o bon·kamgipa gadangona tang·onangaha. North East a·dokrangoni Mizoram a·dokba 453.4 aro Arunachal Pradesh 458.5-ko man·e vacancy 3 grade-o napatako man·giparang ong·paha. India a·song gimikko Chandigarh ge·sa Union Territory ong·e Punjab a·dok baksa 641-oni 700 score-rangko man·enba prachesta 2-o napatako man·aha. Indake uamang a·songo skia porani bidingo nambatgipa ong·e chubatgipa gadangona sokdoangaha. Meghalaya a·dok batanggimin adita bilsirango skia porani bidingo name dakna man·jani a·selo a·song gimikko bon·kamgipa gadangona man·angaha. Garo Hills-ni ge·sa YouTube-o ja·wilba tariani niksing ba·enggipa Arms film-ni dolrang Sonibar salo Chandmari kal·chakram aro wilwilao donggipa ramarangko rongtalataniko dakangaha. Uamang baksa adita chadambe ripengskarangba bakrimpae ia rongtalataniko gisik nangbe bakko ra·aniko nikangaha. Chandmari damsa rongtaltokgipa aro kal·chakram biap ong·anina Arms film-ni dolrang uko rongtale rakkipachina pilak chadambe aro ma·parangkoba mol·molaniko dakangaha. A·dokni a·jani rongtalantalanina dingtanganiko ra·bana pilak songdoenggipa manderangko an·tangtangni changgipa ringgipa plastic ba jaborrangko skatang galjachinaba uamang didianiko on·angjolaha. Mikkangchi nambate Chandmarikosan ong·aigija Tura songjinma gimikkon bakrime rongtalatna uamang ku·mongangaha. Rongtalantalataniko da·onin a·bachenge songjinmako jabol dam ba jabol galchakram ong·aoni naljokatna sakantikon bakrime Garo Hills-ni nitoanina kam ka·na uamang mol·molaniko on·angaha. Ian Arms film-ni nama dakmesoka aro re·dilna miksongani ong·a ine uamang dolni saksa parakangaha. West Garo Hills a·jani Ringgi Demdema Organic Farmer Producer Company, FPC, kario man·enggipa anaros biterangko palna a·bachengata. Uamangni palenggipa anaros bitiara Q ong·a, jean ja·manchake man·gipa rokomsa jat ong·a. Ia FPC skanggipa changna anaros bitirangko 12 MT mangni gita Chibinang songoni Varanasiona watataha. Iasan ong·aigija bang·bea badinggipa dolrangna brena namnikaniko mesokangaha aro bakrimpaaniko on·enggipa DeHaat dolrang baksaba ge·e game cha·giparang nangrimpana cholko man·aha. India a·songo ia rokomsa jatni anarosko mongsongbatgipa ong·e da·ororo bading chiwalaniko nikna man·enga. Salango niamgri chalaienggipa coke karkanarangni sakbri nokgiparangko rim·ani ja·mano July 8 tariko West Khasi Hills a·jani District Administration coke karkanarangko pe·gale galaha. Batanggimin bilsi 2022 December jaoba adita karkanani bakrangko pe·e galangahachim aro re·baenggipa antini gisepoba niamgri chalaienggipa coke karkanarangko pe·gale galaniko dakangkugen ine parakataha. Amanda Rangsasongo Garo Hills-ni skanggipa zip lining-ko a·bachengata. Ian re·anggipa jao sak 8 Garo Hills-ni Khasi Hills-ona re·ange zip lining-ko skie ra·e matchotbaani ja·mantapan Garo Hills-oba ia zip lining-ko Amanda Rangsasongo a·bachengataniko dakengaha. Iarangsan koborrangde, nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon mitela.